You want to swing through New York like Spidey? The suit's great. I hope you're not afraid of heights. Jopp, Antoni. See on problemaatiline. Okei, nüüd ma näen välja nagu valetaja selles mõttes, et ma ütlesin, et ma ei oska, aga ma sain hakkama. Awesome! Ma pean nüüd, panen need õigid pidi enne juba. Where my hands at? You too can be a superhero. Ma ei tea, mis on comfortable. Heakene küll, immersive. Hey, go for Spidey. Jesus Christ. Hey, go for Peter. That's a weird answer, dude. Where are you? Please tell me you're swinging at this exact moment. Kind of. Put on the mask. Nii, op, op. Aga ma tassin teipi. If I were you, I'd never take that suit off. Not even in the shower. Oota, ära. Jeesus. Oota. Menu buttons to snap rotate. See on üks nendest mängudest. Need tegelikult võrgud ei kao nii kiirelt ära. See on selgitatud. See kestab mingid paar tundi. Tähendab koomisite selgitatud. Nüüd ma olen silla peal. Hold the grip button to run interaction facing. See on küll veidre. Oi, Jeesus. See käis praegu ma põlvedest läbi. Nii. Kuule, see näeb... See tundub juba päris. Olso, ma seisan. Päris maailmas ma ju seisan. Cool. Kas ma saan? Mine maha. Väga hea, aitan. Ma olen alati mõelnud, et kuidas Peter Parker kohe lambist hakkas niimoodi majade vahel. Majade vahel nagu kiikuma, aga tundub, et see pole üldse raske. Tahaks nüüd päris asja tegema hakata. Loading, see on alati hea asi, see ei võta üldse mängust välja. Are you seeing this? Yes, obviously, because internet. Is this building insanely tall, or is it just me? Okei. Põhimõtteliselt, kui ma Robi panen, siis see ei ole minu süü. Quick, web that building. Okei. See on... Ärge nüüd jamaga, see tundub väga lihtne. New York pole kunagi nii tühi tundunud. Mis toimub? Ma pole kunagi muidugi käinud ise, aga isegi mina tean, et see on rohkem inimesi kui need kolm. Okei. Okay. Do you think a different bug could bite me? Maybe like a bee, but not a real bee? I'm allergic to those. I mean, an experimental laboratory. You know, like the spider that bit you. I'm trying to concentrate here, Ned. Right, sorry. Ned, ära melise nii palju. Ülesse? Ei. Alla? Ei. Nii. Kas tuleb mingi missioon ka või? Või selgi nagu kõik. Sealt tulebki. Selge. What is that? No. The sky is falling, literally. Get out of there. Väga hea. Peter? Can you hear me? Kas see oli nüüd osa loost või mitte? Tahaks öelda, et saab laadimise järgi aru, aga enne ta laadis nagu ka. Okei, oli osa loost. Väga hea. Oh, thank God, you're back.
you got hit. Ma siis ootan, kuni sa enda asja teed siin. That thing is using the roads for armor? He's like evil Legos. Please don't ruin Legos for me. Peter, we've gotta stop him. Ned, I got it! Ja, vada, vada. See ei ole nüüd see päris täpselt see, mida ma tehan. Oota nüüd, kannata. Ei, ma olen raudselt midagi ära unustanud, oota. Ei, see ei ole ka see, mida ma tehan. Jätkuvalt see ei ole see, mida ma tehan. Eriti ei taha ma selle tüübi ala sees olla, aga ma nüüd hoian seda. See venib. Oota! No. Ma tegin enne seda asja, kuidas ma nüüd hakkame seda sellega? Tõmbasin mingid asja ära. Kas ma olen retarded ja tähendab vastus on hea, aga ikkagi. See hüppab, see jookseb. See teeb neid asju. No. Mida ma teen sinuga? Aja! Okei, never mind. Sain aru. Oleks võin muidugi nagu öelda ka seda, aga... Hop! Oota nüüd! Nüüd kui ma tean, kuidas siin talistada, siis... See keeb kohe väga kiirelt. Oota! Jeesus Kristus! Oodake nüüd! Ärge mölisege kõik korraga! Kannatage nüüd! Oota! Ma ei näe midagi! No! Need! Pane ma suu kinni! Jeesus Kristus! Sa mölised liiga palju! Oota! Ei! Kannata nüüd! Oota! Kas ma tegin seda? Kas ma sain hakkama? Oota! Okei. Jeesus Kristus! Oota nüüd, kus sa... Jeesus, oota nüüd, Jeesus Kristus! Oota, ei taha seda teha. Stop sina! No jees! Okei, aitab nüüd. Väga hea, aitäh. Kus sa minna tahad? Kus sa nüüd minna tahad? Ma ei saa ju... Ma ei tea ju... Kannata nüüd! Appikene! Tule eest ära! Siin on nagu midagi suurem täna, ma ei tea, kus sa nüüd edasi liigud siit. No mine mujale! Mine sa ka mujale! Otsusta ära, kus sa lähed! No ei, see ei ole see, mida ma teha tahan. Stop! Ära tule! Ära nüüd! Nii! Kas te lõpetate nüüd? Nii! Nii! Ei! See ei ole see, mida ma teha tahan! Nii! Jeesus Kristus, see võttis nagu liiga kaua aega. See on nagu liiga spetsiifiline. Kas te siia või... Jaa, aga... Sinna! Näed, sinna! No? No, tule! Lõpetage need ära ja... No! Aitab küll! No! No, Jeesus Kristus! Jaa, ma saan aru! Äkki aitab! Põhimõtteliselt ma olen nagu igaveste lõksus siin, sest kõik tulistavad enda lasereid ja siis mu need on pekkis. Ok!
No niin siinä. Hop. Ah! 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 Ja, yeah, cool. No, no, no. Cool. Mene sinne, mene sinne. Oh yeah. What would the city do without us? I don't know, man. See oli kõik või? Aa, okei. Aa, okei, jah, see oli kõik. See on väga hästi aru, miks see tasut on.